Seekord siis ei räägi Viperitest, Dodgidest ja Jeepidest, vaid keskendume natukega siis sellele, mida me teeme töökojas. Reeglina me sellised täiesti tavalised tänavaautosid töökotta sisse ei lase, me ei remondi ja ei hoolda neid. Aga kuna tegeleme siis mootorijuhtajude programmeerimisega, igasugused TPF-i ja Apple muredega loomulikult, mis on kahjuks täna igapäevane mure klientidele ja neile peab lahenduse leidma, sest et autod ei ole ainult laste kooli ja tööle viimiseks või ise tööle, vaid selleks, et leib saaks lauale ja auto ei seisaks, siis meil on kombeks ikkagi oma kliente edast välja aidata ja lähme vaatame. Seekord on siis Kasparil siin üks väga värske Toyota Hilux, mis on hädas sellega, et ta põletab seda TPF-i sisuliselt iga päev. Ja kuna tegemist on ikkagi põllumehega, kes käib ka oma karjamaid üle vaatamas ja siis sõidab ka värske vilja sees või siis sügiseti kuskil põhuunnikute vahel, siis ta ei saa lubada seda, et tema elutöö maha põleks. Sest et nii on juhtunud üle maailma päris palju, et sellised, eriti veel sellised Jaapani autod, need põletavad TPF-i nii koha peal linnas valimata kohta ja aega ja need sädemed võivad siis kaasa tuua oma niisuguse fataalse tagajärje. Ja seekord, no vaatame, mis Kaspar teeb, kuidas siis TPF-i eemaldamine läheb? Tšau! No sa näed ise. Ei ole just alati meeldiv. Aha. Ei ole kõige meeldiv oma koha peal, nii nagu Toyotadel on kombeks. Ma tean, et siin Toyota, siin Corolla Versod ja nendel peab sillad alad alla lasma. Ega selle auto puhul me ka ju tegelikult ei tea, kuidas see lõpeb siin meile. Ja, siin ma olen juba võtnud kõik eest ära, et see on juba üsna siin paljas. Siin oli tegelikult täis nurk. Jah, et teda näeks korralikult ja saaks ikkagi kätte. Aga ma ei tea, kas ta mahub siit kaudu välja. Et seda me näeme hiljem. No seda mõne aja pärast näeme. Aga ma ei propageeri, et need TPF peab ära võtma ja euronorme rikkuma. Lihtsalt tuleb sellised asju ette, et autod, mis peavad oma tööd tegema, ei saa oma tööd teha ja meie kohus on klienti aidata. Loomulikult ma ei näita teile REC-numbrit, sest et sellest võib tulevikus pahandus tulla. Aga nii see elu juba on, et kui mõeldakse välja igasuguseid lolluseid, ja neid ei suudeta töökindlana toota, siis tekivad ka turul sellised pakkujad, kes need rahulikult ära eemaldavad ja auto jälle sõitma panevad. Sest et, noh, mis see euronorm? Euronorm on mõõtes sul paigas, aga reaalsus on see teema, et see konkreetne auto põletas täna hommikust, kuni siia jõudes terve tee seda TPF-i ja kuhu kohta me niimoodi keskkonnanõuetega jõuame. Ja siis läks Lauri proovisõidule ja põletas uuesti. Jah, ja põletas uuesti. See põletab seda kütust sisuliselt summutist hommikust õhtuni ja sa näed juba kütuse kulu pealt, et see ei ole enam normaalne. See auto on tegelikult täiesti, ütleme, 2,5 aastat vana auto. Ja see ei ole üldse jõgi palju sõitnud. Aga proovime siis klendi murele lahenduse leida, paneme siia väheke jõudu ka juurde, et saaks käru vedada ja lehmadele sööta ette viia või mis iganes tal on. Ja võtame selle TPF-i ära, et edaspidi jääks siis need maakodud maha põlemata. Ja. Ma tulen tagasi, kui sulle ära võitad, siis vaatame seda lähemalt ka. Olga, tšau. Siis Lauri on meil Mercedes kapoti all ja tegelikult ei ole ka siin mitte midagi muud probleemiks, kui jälle keskkonna nõuete pärast lisatud lisavidinad ja sellel Mercedesel, nagu ka teistel Mercedestel, on AirBlue ja Noxi anduritega probleemid. Ja tegemist ei ole jälle sellise autoga, millega pereema viib lapsikooli, vaid töömasin. Ja kui see seisab ja juppe ei ole või jupid maksavad nii palju, et sa pead nädalaid tasuta tööd tegema, et sa hoidas oma autot töös, siis AirBlue eemaldame ära, paneme vähekene jõudu juurde ja teeme sellise ekotuuni, et oleks ka ekonoomsem sõita ja siis saab jälle edasi. Sul see mootorijuhtaja on vaja maha võtta, see vist ka on päris sügaval või? Meeba meeldima koha peal, ma tean, äkki peab tule eest ära võtma. Jah, äkki peab tule isegi eest ära võtma. Vaat sinna see aeg läheb. Sellised protsessid on. Toyota puhul kestab see kindlasti üks päev või isegi kaks päevase töö.
tavalised programmeerimised kestavad siuke paar, kolm, neli tundi, aga on ka erandeid, kus lammutamist on rohkem, nii et jälgige meie tegemisi Facebookis ja vaadake kindlasti kodulehte. Kodulehel on olemas tabelid, sellised indikatiivsed, kui palju saate jõudu juurde. Ja kui teil on küsimus, siis kindlasti helistage, sest et telefoninumbrid on olemas, e-mailid on olemas ja ärge häbenege ühendust võtta, sest kõiki vastuseid reeglina seal ei leia nagu nii, nii et suu on peas ja vastame meeleldi. Kui me räägime nüüd TPF-ist, siis minu isiklik, ütleme siis, eelistus on pigem, et see TPF oleks autol all. Ja kui ma räägin näiteks siin matkaautadest, mis seisavad päris tihti kuskil platsi peal ja rahva vahel ja neid on vaja näiteks käima panna, siis TPF-iga auto on oluliselt paremini talutav ja ta ei aise ja ei tahma nii palju. Ja ma eelistangi ise, et see TPF oleks all. Aga kui nüüd auto on nagu piisavalt palju sõitnud ja hakkab tekkima sellised hädad nagu, et pihustid enam ei pihusta nii ilusti ja EGR võib olla vahest on veidi aeglane ja jääb lahtis olekusse ja sisselase tahmab ära ja mootor üldse kulub, siis kahjuks nende TPF-ide eluiga muutub nagu väga lühikeseks ja hakkab sul tulema lihtsalt rohkem probleeme, kui sellest kasu on. Ja siis tegelikult, mida sa eelistad? Kas sa eelistad nüüd 10 000 euroga auto värskendamist, auto, mis maksab 5000 eurot näiteks, või sa elimineerid siis selle TPF-i ja sa saad vähemalt sõita? Midagi pole teha, rahakott ikkagi määrab sinu otsuseid ja inimene teeb seda, mis on rahakotile natuke leebem. Ja nüüd ma teile näitangi põhjalt, lisaks TPF-ile on siis tegelikult tänapäeval Euro 6 autodel ka AdBlue. Ma ei tea, kas siit pimedas hästi näeb, siin on pihusti, siin on siis AdBlue jaoks ka eraldi veel niinimelt katalsaator pütid, mis siis aitavad siis veel omakorda tahma osakesi põletada. Selle süsteemi me jätame siin alles. Ja kuna sellel Hiluxil ei ole eriti mingit summutid siin, on väike resonaator ja tühi toru ja kui me nüüd peaksime ära elimineerima nüüd kõik need katalisaatorid ja TPF-id, siis auto oleks pigem nagu võidusõiduauto kui nagu igapäevasõiduauto. Ja ma ei nüüd rohkem ei tahagi segada. Laseme Kasparil tööd teha, tal paneb põhjakatta alla. Ja Lauri laeb softi peale ja teeb juba testisõidud ja diagnostika ja siis on juba selge, kas see töö õigustas ennast või mitte, aga eesmärk oli ikkagi teha turvaline maasõiduauto, millega siis oma kinnisvara või siis oma maavaldusi maha ei põleta, nii et vaatame siis edasi pärast. Mida tähendab EcoTune? Mida tähendab Stage 1, 2? Võtame siis lihtsalt. Et oleks parem seletada, võtame näiteks mingisuguse suvalise diiselmootori endale aluseks. Ma joonistasin siia dünograafiku aksise, on siis pööre ja siin hobujõud newtonmeeter. Ja proovin siis teile nagu väga lihtsalt ära seletada, milline näeb välja siis originaal dünograafik ja milline näeb välja näiteks siis EcoTune'i puhul see hobujõud. Ja tõmmame siis siia ühe näidiseks, et tavalise diisli newtonmeeter, kilovatt hobujõud. Tegin siia, ärge seda tõepähe võtke, aga suurus ärk on sedasi. Ja kui me tahame teha näiteks EcoTune'i, siis meil on tähtis, et me saaksime newtonmeetri natuke varem üles. Maksimum ei olegi oluline ja võib-olla toome te siia lõppu täpselt samasse kohta, kus oli originaal. Aga tähtis on see, et me saame väände natuke varem üles, natuke teda kauem hoida. Siin kohas, kui te nüüd kiirendate, see auto ei ole kiirem põhjakaasiga sõites. Aga mis on tähtis EcoTune'i puhul, et me saaksime sõita madala pöördega. See tähendab seda, et meil on vaja natukene low-end torki ja teda kauem hoida. Möödasõite teha näiteks kõrgema käiguga, kolm teeb vähem pöörded üles alla. Me saavutame selle kiiruse, mis me tahame, olust kiiremini ja sealt tuleb meil ekonoomsus kokkuhoid. Ja ütleme tegelikult oluliselt parem sõidutunnetus. Aga need inimesed, kes tahavad nüüd
powerit saada ja jõudu, siis me kindlasti toome väände sama joont pidi veel kõrgemale, kukutame ta natuke kaugemale ära, see tähendab seda, et meil on nullpunkt ja siis see tulemus on juba siin üleval on juba vahega, siin on meil juba vahe olemas, see tähendab seda, et kui te hoiate kaasi põhjas, kiirendate A punkti B, siis see auto on oluliselt kiirem, mitte ainult allpöördes ütleme siis kurvist välja tulles või siis kohalt minnes, vaid ka kiirendades põhjakaasiga. Ja siin on juba natuke vaja teada automootoridest midagi, et ei ole niimoodi, et küsin sinna palju turbarõhku, panen sinna palju kütust ja küll hakkab juhtuma. Tegelikult on vaja jälgida väljalaske kaasi temperatuuri. Seal me peame teadma, palju siis tekib summutis vastusurvet. Ja kui näiteks mõnel autol on seal varu ja paljudel autodel ongi varu, siis me võime ka teha juba stage 2, ütleme siin toome väände veel kõrgemale, kukutame veel hiljem ära ja teeme kilovatid võib-olla isegi juba siin lõpus hoidma. Siin on väga palju selliseid automudeleid, millel juba saab seda newtonit ja hobujõudu hoida kuni piirani välja. Tähtis on see, et seal kohas, kus tuleb käiguvahetus teha, tuleb võimsust vähendada. Mida ma näen siin algajate tuunerite puhul on see, et tahetakse, ma ei tea, kuhu selle hobujõuga minna ja ütleme siis ennem käiguvahetust võimsust ära ei kukutata, hoitakse seal kütust peal. See päädib sellega, et käigukast ei tööta enam normaalselt, ta võib-olla ei vaheta käiku normaalselt, ta võib-olla lõpuks annab isegi halla ja mis veel tähtsam on see, et kui te üritate põhjakaasiga kiirendada, siis siin käiguvahetus muutub nii aeglaseks, et ta näeb tohutult vaheva, et seda käiku ära vahetada üleval pöördes ja te kiirenduses ei võida mitte midagi. Lihtsalt lõhute selle auto ära ja see on üks väga suur viga, mida tehakse, sest need mehed, kes on harjunud bensiinimootoritega, need ei oska tuunida diisleid ja vastupidi, et tegelikult need mootorid käituvad erinevalt ja nendele peab tuunides lähenema totaalselt erinevalt. Ja loomulikult kõikidele autodele ei saagi väga palju juurde, sest summutid on umbsed, euronormid on vaja täita, turbod on pisikesed, aga enamus autodel on varu kõvasti ja siin kohal ma soovitangi, et kui tahate teada oma autokohta rohkem, siis vaadake meie kodulehelt ja võib-olla on teil lisaküsimusi, siis kirjutage meile e-maili peale info@racetune.ee ja loomulikult vastab ka Mallort hea meelega telefonile. Räägime, mida ja kui palju saab teie autole juurde ja mida on vaja muuta, et saavutada võib-olla siis teie suurem eesmärk, nii et kindlasti kommenteerige, likeige ja pange subscribe ja ma räägin teile veel tehniliselt võib-olla veel rohkem peenemalt seda asja, kui huvi on. Minu selja taga on näiteks minu enda matkaauto ja ma käisin sellega eelmisel aastal esimest korda sellisel pikal reisil sõitsime Itaaliasse ja sealt käisime Horvaatias. Ühesõnaga selline tõsine matka oli 10 000 kilometrit ja esimene reis auto oli sõitnud jämedalt 3000 kilometrit. Istusime siis perega õhtul või öösel siis 10-11 oli see kell Itaalias kuskil pisikses külas. Auto avariirežiimis, mootori tuli põles, jõudu polnud. Mäletan, pool tundi oli aega, et jõuda kämpingusse, et siin üldse sisse saada, sest mäletan, kas see oli kell 11 lahti ja me olime umbes tunniajase sõidutee kaugusel ja auto ei liigu mitte kuhugi. Õnneks ma olen ju selline vana matkasel, kes nende diisitega on kokku puutunud juba siin 15 aastat on ja või rohkem. Hoidsin endale alati pardat šokis seda väikest OBD adapterit, millega siis vigu kustutada ja lugeda, kui on vaja tõmbad telefoni appi ja panin selle ilusti külge ja vaatan JOHID, TPF-i, mingisugune, ma ei tea, vastusurve, anduri, viga, mingit põhimõtteliselt terve rivi TPF-iga seotud edasi, oli mootorijuhtajus. Sellel hetkel, kuna mul oli väga kiire, kustutasin kõik puhtaks, auto ärkas ellu, jõudsin kempingusse, järgmine hommik hakkas sama trall pihta jälle avariirežiimis ja niimoodi me põhimõtteliselt reisisime selle
10,000 kilomeetrit, et iga mingi aja tagant ma pidin nagu vigu kustutama ja tegema füüsilisi põletusi ja et saaks reisiga nagu edukalt edasi. Ja kui me nüüd võtame nagu reaalselt, et mul ei oleks olnud sellist võimalust või teadmist, siis reede õhtul kell 10 oleks tähendanud seda, et esmaspäeval sa hakkad uurima üldse, kus kohas saaks üldse teenindusse minna. Kas üldse on võimalik kuhugi teenindusse saada ja millal sen on võimalik saada? Põhimõtteliselt su reis olekski olnud rikutud. Okei, me tegime reisi ära, tulime tagasi. Auto oli garantiiline, viisin ta esindusse. Selgus, et TPF-i rõhuandur on vigane. Kuigi ma ennem kodus juba avastasin, et tegelikult see pistik ei ole ka, rõhuanduri pistik ei olnud lõpuni sees, aga esindus arvas, et see andur on ikkagi vigane, vahetas selle ära. Ma sain sõita, ma ei tea, 1000 kilometrit või. Läksin siis talvel temaga Lapimaale perega ja hakkas jama pihta äätluuga. Põhimõtteliselt masina on 10,000 sõitnud, 12,000 sõitnud ja jälle me oleme tee ääres. Äätluu paak on tühi, tangin ära. 100 kilomeetri pärast paak jälle tühi, kuradi hoiatab, et nüüd sa jääd seisma, otsin kohta, kus sa saad, mitte kuskil seda äätluud võtta pole. Saad aru, et sellised asjad on põhimõtteliselt triggeriks, et sa hakkad otsima võimalust, et neid süsteeme üldse eemaldada, sest et sa ostad endale 100,000 eurose matkabussi ja sa istud temaga kogu aeg kuskil tee äärest, tuled, viled põlevad, vaata see ei ole nagu fun. Üks asi on sul nagu selline tavaline pereauto, mis jääb sul seisma, võtad teise ja sõidad tööle, lähed bussi, takso, mis iganes võimalused sul on, on ju. Aga kui sul ikkagi selline matkabuss, millega sa peaksid tundma rõõmu sellest reisist, hakkab sul nöökima, siis tahes tahtmata sa hakkad otsima võimalusi nende süsteemide eemaldamiseks. Rääkimata sellest, et kui sul on veoauto või traktor, mis kogu aeg seisab, et me võime küll nagu olla nii rohelised kui tahame, aga kuskil on see piir, et inimestel hakkab üle viskama ja nad väsivad sellest, nad muutuvad mitte nii roheliseks enam peas, sest et nii kaua kui see süsteem sul töötab ja nii kaua kui kõik on hästi, võid sa olla nii roheline kui sa tahad, aga kui sul nagu pidevalt selle süsteemi rikke pärast rahakott nagu tühjeneb, siis midagi pole teha. Ja meie siin reistjuuniga olemegi tegelikult selleks klientidel olemas, et kui teil on sellised hädasi, siis me leiame koos lahenduse. Mitte mingil juhul me ei elimineeri neid süsteeme esmajärjekorras. Me proovime tegelikult ennem panna diagnoosi, mis on probleemiks, kui kalliks see süsteemi remont võiks üldse minna ja kas sellel on üldse mingisugust mõtet. Ma ei propageerisin kõikide süsteemide eemaldamist, aga kui te näiteks Mercedese matkaautaga või siis pakibussiga või sõiduautaga satute äätluu süsteemiga nagu hätta, siis see võib võtta teilt mitte ainult 1000 eurosi, vaid see võib võtta kuid, et need õiged osad saaks üldse tellitud. Ja ma vaatsin Saksast ühte matkaautode tutvustussaadet ja seal räägiti pikalt sellest, et miks enam Mercedeste platformidega play platformile enam matkaautosid ei eelistata. See on sellepärast, et AdBlue süsteemid ei ole töökindlad ja nendel ei ole juppe võtta. Ja minnakse jälle otsima neid Fiatte ja Citroene ja Peugeotsi, nii et siin jälle üks mõtte koht, et ilmselt üks automark on teinud vähe vigu mingil ajal, aga ma arvan, et see muutub. Et ma saan aru, et elektriautad tulevad peale, need viivad selle keskmise, meie selle rohelise jooned toovad alla poole ja võib-olla enam ei tehta nii, ütleme siis, keerulisi süsteeme diiselautadele, sest et seda töökorras hoida on pea, et võimatu. Aga seal ikka, ma lähen siis vaatan, kuidas meil teiste autodega läheb ja näitame teile kindlasti ka need
neid autosid, mis ei ole diislid ja mis ei vaja remonti. Iluks sai meil valmis. Iluks sai päris hea ja eemaldatud sai siis TPF ja AdBlue ka. Ja põhjus, miks me need eemaldasime, sellest ma juba rääkisin, sinna rohkem ei peatu. Aga mis ma tahtsin veel rääkida on see, et iga auto, mis meil tuunimas käib, saab endaga kaasa kas tünograafiku või kui auto tünos ei käi, siis ta saab sertifikaadi, mis tõestab, et see auto on siin majas käinud, tal on nii palju jõudu ja ta kiirendab 70-120 teatud ajaga, sest et see on selline kõige magusam ala, kus kohas on kõige täpsem mõõte tulemus, sest et nullist sajani me klienti autodega ei sõida, sest osad autod eeldavad juba launchi kasutamist ja siis sõltub rehvidest ja siis sõltub ilmast nii palju, et see ei oleks mõeldav, nii et kasutame 70-120 või siis näiteks 50-110, et oleneb seda, et mis on aasta aeg ja kiiruse piirangud, aga ma keeran kohe Mallordi peale, ta näitab teile, milline sertifikaat meie poolt kaasa tuleb. Päris tihti juhtub seda, et heliseb telefoni ja klient räägib, et ahaa, teie poolt tuunitud auto ma eile ossin, aga teata üldse ei tööta normaalselt, ahma pea, nõkuta pea, bla bla bla. Siis me hakkame tuvastama, kas see auto on üldse meie poolt tuunitud ja mis autos üldse on. Ja selgub, et sertifikaati tal kaasas ei ole ja kui numbri järgi andmebaasist otsida, siis see auto ei ole meie töökoja lähedal isegi käinud. Nii et seda tuleb tihti ette, kui serti kaasas pole, tasub alati üle küsida ja tõestusmaterjali juurde võtta, sest et kahjuks meie nime kasutatakse päris tihti ära ja tehakse kuskil Lasnamäe tiima juures tuuning ja siis kleebitakse meie silt sinna juurde, nii et Mallord näita meile, mis sugune sert peab olema. Nii, välja näeb ta siis selline meie poolt antud. Siin on siis autoandmed, siin on siis funksioonid või jõuaste, mis me teinud oleme. Et need on siin varieeruvad siis vastavalt autole. Siia me märgime ära originaaljõu ja siia siis nii-öelda tulemuse, mis on peale tuuningut saavutatud ja siis siia see kiirendus, mida sa ka juba mainisid. Iluks tegi meil siis, kui kiiresti sõitis? 70-120, nii mõõtsime 9,4 sekki originaalis ja 7,6 nüüd. Ja vaata, panna tähele ka veel, siin on tempel all ja kui vajas, paneme allkirja ka alla, nii et seda võltsida nagu päris keeruline. Kui auto on tünos käinud, siis anname üldiselt kaasa tünograafiku, siis sellist lehte kaasa ei tule, aga kui tünos ei tee, siis tuleb see kindlasti kaasa. Vaat sellised asjad ja me oleme alati oma sõnade taga, kui on probleeme, tuleb või tahate midagi muuta või midagi juurde teha, siis alati helistage, sest meega on mitte kuhugi. Me oleme oma sõnade taga, nii et subscribe, like ja vaadake meid jälle. Minul selja taga on nüüdkane vägev projekt, kus me eemaldan mingit TPF ja AdBlue'i. Tegemist on siis 5-liitrise Ford Mustangiga, millele siis me paigaldame. Vaat sellise asja. Pro Sarseri. Ja kui see süsteem on paigaldatud, siis räägin teile juba täpsemalt või näitan ka tööprotsessi ja läheme tünosse, vaatame palju jõudu saab, sest et sellised asjad pakuvad oluliselt rohkem rõõmu kui katkised AdBlue'd ja TPF'id.